Quería darlle as gracias a todos os participantes e a todas as comparsas que participaron hoxe con nós. Moi boas noites. En Salvaterra de Miño, a miña residencia, eu, Pablo Iglesias de Rivera e Sánchez, notario maior do condado, dou lectura ao testamento da Lamprea neste 20 de febreiro do ano 2016. Creo que estamos ben. Morreu a lamprea. Ai, morreu. Despois de pasalo ben, de ir todos a votar e que por vez primeira non ganara ninguén, de que xa se repartiran ministerios, que seguían soltando improperios a ver se dan posto presidente, que é o que falta. Morreu! Morreu nun empacho. Morreu a nosa lamprea indo a bañarse á piscina climatizada de Monção. Xa sabían os veciños de Salvaterra que con esas pintas de tanta gomina e laca da cabeza que parecía que os lapaban unha vaca, a pinta non era boa. Menos mal que o alcalde de Salvaterra non lle fai falta gomina nin laca. Hai quen din que usa lotite para que non se lle marche o pelo. Morreu! Morreu despois de que Arturo ganara outra vez as eleccións. Cambian presidentes, cambian ministros, cambian cregos, cambian papas, pero Arturo segue sempre. Xa andan dicindo en Salvaterra que ese misterio non o resolve nin Iker Jiménez. Os veciños de Salvaterra, sin distinción, a prohibición xeral de usar preservativos para que haxa máis nenos no concello. Unha matrícula portuguesa para o tren da Eurocidade e que poida circular sin que lle metan unha multa. O responsable da GNR, un cartel de prohibido aparcar na parte de atrás do destacamento. Este entroido vai ser recordado. Agora será queimada con fogo a mogollón e queimaremos con ela as negociacións do goberno. Morreu a lamprea. Ai, morreu. Morena, tu és linda, qual uma rosa em botão.